Сцену мы тоже уберём, так как здесь там будет алтарная часть, будет амвон, с которого обычно батюшка проповеди говорит. Отец Василий, черклэн настоятелез, вера матысь дыре ортчоно воштӥськонъёс сярысь. Ува ёросысь Нылга черкогуртысь лулчеберетъя юртэз выльысь инмарлы оскисьёслы сётозы. Ужъёс мытэмын. Та дыре клубез черклы берыктонъя ужкагазъёсты дасяло. Христослэн вордӥськемезлы сӥзем Нылгаысь черк Удмуртиысь тужгес но вашкалаез луэ. Со 19-тӥ даурлэн кутсконаз пуктэмын. Нырысь со валпулэсь, собере излэсь ӝутӥзы. 1900-тӥ аръёсын та черкен усьтэмын вал, черк вӧзын, а шуом ни, усьтэмын вал кышноослы дышетскон классъёс, кык классъем, учительской курсъёс усьтэмын вал. Нош 1938-тӥ арын та черкез сётэмын ни вал клублы. Клублы шуыса черк вӧзы итэт пуктӥзы, нош инмарлы оскисьёслы пичи гинэ вӧсяськон корка висъязы. Али милям пичи гинэ черкмы, черке ветлӥськомы, но туж бадӟым праздникъёс ке луо ке, Паска ке тани луиз, отчы адями мыно уг ни тэрны, и туж ми лыктӥськом, тодӥмы та, кудӥз, ну, кытын культуралэн дворецез, шуом, со вал ке, али тае милемлы сётӥзы. Озьыен, трос вӧсяськисьёсмы но луозы, шумпотӥсько. Вераны кулэ, клубез выльысь черклы берыктон ужъёс судлэн пуктэмезъя 2018-тӥ арын кутскыны кулэ вал, но могӟетъёс вал приходлэн пичи луэмез. Бадӟым юртэз возьыны кулэ уго, но тупатэм огкылъя вань тыриськонъёсты ас вылаз басьтэ ёрос администраци. Ну, я думаю, что найдутся благотворители, даст Бог. Владыка Викторин сказал, будут поддерживать, помогать. Вот. То есть отопление очень много здесь занимает, как бы платить очень большую сумму, поэтому, говорит, отопление мы уберём и будем проводить, даст Бог, газ, вот, чтобы регулировать тепло в храме. И вот. Но табере юан кылдэ, кытчы интыяськоз лулчеберетъя юрт. Валамон, клублы висъям пристрой тупатъяны уг мыны ни. Черкогуртлы кулэ выль лулчеберетъя юрт. На сегодня готовится уже, есть, имеется платформа для строительства нового клуба, определено место. Ведутся работы уже со стороны и ЖКХ, и электриков по подводу коммуникаций. В год села, я думаю, что хорошая возможность построить у нас в селе клуб. Нош черклэн чакламъёсъя, ымусьтонэ нырысетӥ службае инмарлы оскисьёс люкаськозы ини. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».